Obviamente ta un momento hopi special pa nos di Kiwanis aki na Aruba, pa motibo cu no solamente nos ta instala e board, e miembronan di e club nobo di Kiwanis, pero tambe, manera ya menciona durante e momento aki, ta un rename di un club cu tabata existi. Antes tabata Kiwanis Club of Young Professionals, anto awe oficialmente eigenlijk ta bira Kiwanis Club of Trade Leaders Aruba y caminda nos a instala tur e miembronan, en total 23 miembro, consistiendo di tanto hende muhe y hende homber. E core di Kiwanis en general ta eigenlijk nos ta para pa e slogan cu ta bisa "Kids Needs Kiwanis". Dus e mucha ta e parti mas importante pa nos como miembro of tambe como club. Dus durante aña nos ta haci diferente actividad, no solamente di recauda fondo pa nos por duna back na comunidad, pero tambe nos ta haci actividad, por ehempel, manera Christmas in the Box, cu ta nos signature project, cu nos ta duna back na comunidad. Na fin di aña, door di acumula productonan comestibel, anto nos ta duna back na cada mucha un basket y cu comestibel, asina pa celebra fin di aña. Tambe durante e periodo di back school, nos tin Back to School Project, y tambe nos tin K1 Day, cu ta tur club di Kiwanis ta bin hunto y ja, nos ta haci diferente tipo di proyecto, sea verf school, drecha un centro di bario, tur cos cu tin relata eigenlijk na mucha, pasobra mucha ta e esencia primordial di cada club di Kiwanis. Na e momento aki, despues cu nos a rebrand y rename eigenlijk e club, awor cu nos prome proyecto cu nos ta bay focus riba dje ta e Christmas in a Box. Pa esey, durante e temporada cu ta bin nos dilanti, e PR Committee lo ta hopi activo, tanto riba social media, plataforma social, y tambe via noticia, plataforma di media, pa asina nos por trece pa dilanti cu e proyecto ta para pe, cu ta loke nos tin mester pa asina nos por yega e target cu nos tin. Normalmente nos ta yuda entre 90 cu 100 mucha, e target naturalmente ta keda mesun cos, mirando eigenlijk cu un club nobo asina, nos kier hisa e target y hopefully nos logra reach esaki cu ayudo tambe di comunidad. Na momento cu un persona ta interesa pa join KCTL, cu ta Kiwanis Club of Trade Leaders, por tuma contacto cu cualkier miembro eigenlijk di e club existente y naturalmente prome cu instala como miembro, mester acudi na general meetings of actividad cu ta organisa, pa asina mira con committed e persona ta na club y tambe si e curason naturalmente ta duna pa asina sirbi back na nos comunidad y tambe muchanan. Dus e club ta para algo hopi serio, no ta solamente pa nos ta gather, haci social gatherings, pero e focus primordial ta keda na duna back na muchanan, yuda nan pa asina, pa naturalmente nan ta forma eigenlijk e futuro di nos, ta nan cu bay take over, nan ta lider nan den futuro. Dus naturalmente e primordial ta pa keda yuda muchanan, educa nan, pusha nan, motiva nan den cualkier rango cu nan tin mester eigenlijk. Pero naturalmente KCTL ta habri pa tur hende cu ta sintiendo mes yama pa forma parti di un service club y asina pa tin un miho gara y asina e impacto ta mas grandi tambe pa yuda e comunidad, yuda muchanan. This meeting is adjourned.